Bà sụt đây ôn sắc xa nó xa tầng ở khné bà ngày ní chúng nó một ôn một sắc xa ông pi pizza ông lẽ bà ta English to vowel khmer nhờ srak ở là English mà nâng srak khmer dân xôm ôn sắc xa nó xa tầng ở bà dân bông ôn từ xoay dối bà ông pi srak tầng ở nàyភាសាអង់គ្លេសនិងខ្មែរបងប្អូនចាំងាយស្រួលទៅលើបងប្អូនសរសេរឈ្មោះជាអក្សរឡាតាំងបាទអញ្ចឹងអត្រីស័ព្ទអអអញ្ចឹងអស្មើនឹង EU បាទ EU អA A X អញ្ចឹង X មាន E E K អី E Y ឬក៏ E I O E E U O O ឬក៏ O K U U ឬក៏ U K Oឬក៏ O U U U E ឬក៏ U O U បាទអ៊ូនេះអ៊ូនេះអ៊ូU O ឬក៏ O U L A O E បាទបាទU R ឬក៏ E R ឬក៏ I R O E U E A R A ស្មើនឹង E ឬក៏ E I A E O ឬក៏ A E A I R ឬក៏ A I R Air I A I O ឬក៏ O R អាវបាទអាវ A O O M A M A M O A M បាទ A As Aអត្រីស័ព្ទ O A E បាទ E A E E K អូបាទ O A អนั่นអ A ដល់ O U O A ដែល U Mបាទ O M អុយ U Y អុយ U O Y អ A K អៅ A V អូបាទអត់ទៅសាប់អូដល់អៅអូអានេះអៅវាសំលេងធ្ងន់ណាបងប្អូន O E V hop បាទ hop O B on U N បាទតទៅទៀត E I H E Y I A N G ang A I N G ang E A N G ang O A N O A ស្មើនឹងស្រៈ or
U A R O A I A Y oi O I ឬក៏ O Y បាទនេះបង E E E I I K អីអី Y ឬក៏ double E ឬក៏ I E A E A K អីបាទអីវិញទូ E អូ E E វិញទូ E E I E I I ឬ E បាទ O ឬក៏ U O O V ឬ R O E ឬ R E U លឹ L O E លឺ L E U A A E អោបាទអោ A O